Rangchakni takhuk tai bukhuksong, hayungni joto bwsa bwtwirokno tinini borodin, tinini je Christmas ni salo belai kheno hohom dodom wnglaijak. Obo wngkha Khumulwng je Kola Bagan je thaio, obo hai kheno tinini pandano luajinairok, obo hai kheno tabuk khatung khajanglaijak tinini salno twiwi. Hwnkhe bobo hai borokni je pandano twiwi schedule rok bobo hai Nokbar News ni bisingtwi norokno update phunuknani bagwi ang sokpaijak. Hwnkhe koklamni bisingtwi chwng thanglainai bo center, bo stand jaga, abo kok sanai, bo sabo sanai, abo bini khuktwi chwng silainai. Hwnkhe sir no puilano lamsogo Nokbar News ni bisingtwi. Nono bo lamsogo chini Believers Church, Saint Andrew Believers Kola Bagan mothani wngwi. Tini o chwng Merry Christmas ni o panda kotor ni salo tini chwng Saint Andrew Believers Church Kola Bagan mothani wngwi chwng kaisa luaji laikha. Omo hwnkhe chwng tini hai salo chwng belai khakchang tongthogwi chini Subrai Khristo chwngno tubui phai hamari kupulung rwmani hai. Chwng simi tongmani ya, kwbangma hayung gwnangwi tini hai salo tongthoklai palalai tongo. Amo haino tini chwng uansuk laimani khe chini mothani wngwi joto okra chakra, chini mothani secretary, treasurer, elder rok jotono chwng uansuk laikha. Chini gana gini rogo amchai rogo tongo. Chini borok rok baksa omo hai kwchangma jorao ri kwrwi, bono chamung kunumung kwrwi, amo hai hopeless, amo hai klaijak borok rok tongo. Chwng borokno chini khakchangmano, hamjakmano chwng yapharnani muchungo tini omo hai jorao. Aboni bagwi chwng tini o chwng borokno chini je mantwi mothani wngwi chwng borokno blanket rok phano yapharlainani bagwi chwng lualijakha. Aboni norok bagwi bo center ni twi tini obo hai blanket rok baknani thangwi tong? Chini center hwnkhe chwng omono chini o tabuk Kola Bagan mothani wngwi chwng thanglai tongo. Hwnkhe chwng kaisa ayang Dosram phasingbo thangnai uansugo, tei amo Khumulwngo kisa thangnai. Chwng amo hai khe je chukya borok rok je malainai rokno chwng rwna hinwi uansuklai tongkha. Tinini salo je khatung khajanglaijak joto lukurokno hohom dodom, joto thaiono, joto jagaono obo hai khe jotono je rwchapmung bai, muisumung bai khlaiwi mwsamung bai tinini je pandano Christmas je banik hai khe ba je borodinno twiwi palainani je thangwi tongo, tinini salno twi tamo obo nini message tongnai? Amo haino ang chini joto hayung gwnangni chini borok rokno mono kok kwcharmung, chwng jotono hamjakmung kaisa rwna nango, tamo Kaitorno khulumnai khulumya jotono chwng hamjakmung, Jisu Khristo se chwngno hamjagwi phaimani ba. Chwng aboni bagwi jotono hamjaklai tonglai nango tini hai o je borodin eba chini kotor sal kotor hwn chwng Merry Christmas, o salo chwng borokno hambai yapharo tei chwng borokno hamjakmung yapharwi kaisa tei kaisano chwng chubachu rwi tonglaina, hamjakmung rwi tonglaina nango, amo se ani message wngkha. Tini norok blanket je bakmani no twiwi bwskangni naharmung bobo hai tei bak phinai de norok tei bosorogo? Chwng uansuklai tongo, chini phainai bosoro chwng teisa monisa kwbang chwng rwlaina hinwi gana gini borok rokno chwng ja chukya okra chakra rokno bo rwnai uansugwi aphai tonglai ta chwng phainai salo. Saripangni panda rok le bwswk jorani simi time bwswk jora twi narwkjakha schedule tinini? Chwng tini sarigo hwnkhe 6ta ni simi chwng ayang 10ta jora swk rok tonglainai hinwi uansuk laikha, aro rwchapmung muisumung rok tonglainai chini cultural program khlainai, amo hai uansuk lai chwng tongkha ta. Hwnkhe sir ni sinimung kisa rwgwi sidi. Ani mung khe oroni no ang Koksa local church father, Reverend Father Bishu Kumar Debbarma. Rangchakni takhuk tei bukhuksong, obo haino tinini sal belai kheno khatungjaknai mangpili. Obo haino joto thaiono, joto hasteono obo hai kheno hohom dodom khlaiwi je Christmas borodino je palainani thangwi tongo tinini sal. Obo haino jotono lukurokno rangchakni takhuk tei bukhuksong jotono kaham kwrwng khe jotono Christmas ni salo jotono hamya digio ta thangbaidi, jotono kaham digio safety tongnani bagwi o Christmas ni upolokhe norokno ang koio. Hwnkhe tini mangpili norokno update phunuknai, choyawi norok nai tongdi, hambai, khulumkha. O, tongre ta dode aswk. Tongo do, yang side o tongdi do. Tei slow wngdi. Slow khe phai do. Ekan tong. Chalo rwdi. Tongor. O lama kotor. Lama kotor. Phaibaidi ba, phaibaidi ba, phaidi o bayaso. Phaibaidi ba, phaibaidi ba, phaidi o jalaiso. Phaibaidi ba, phaibaidi ba, phaidi o bayaso. Nwng tini o ri rwphaiwi komol rok blanket rok je manmani bobo hai ma tongjakha nwng? Thik tongo, hambai. Bobo hai wngjakha nwng kwchangma jora? Sabo rwphaikha saide man? Norok ta. Nwng borokno tamo bobo hai kok sanai? Khristian rok rwphai, Khristian rok. Jisu. Jisu. Khristian no. Chwngbo tabuk Khristian no wngthangkha. Nini bumung kisa sadi. Nini bumung? Ani mung de? Ani mung Phulkumari ta, akhani miling malang sao ta. Oh, hai se na. Kami khe? O, Ambasa o. Ambasa na? O, Kochusora. Tongo, tongo, tongo. Yaphari. Cancer lai baji jotono. Jotono cancer lai baji. Ito samung kisa ni ba da kuma. Hambai, hambai, hambai. Chibai rwbaidi. Rangchakni takhuk tei bukhuksong nai tongnairok. Obo haino tini je Borodin, hai khe ba Christmas ni salo, obo haino blanket je rwlaimani. Kwrwisa, hai khe ba bini nukhungo chukjaya. Masing mol kwchangmani jorao kwlwi si tongo, kwlwiwi. Hwnkhe ri kuthungrok mungsa phano bini thani kwrwi. Abono nugwino, khwnawino, bini nok nukhungno nugwino kha gwnang, hamjakmung kupulung gwnang, obo hai kheno bono bak phaikha blanket. Belai kheno bolaijaknai mangpili obo. Hwnkhe obo haino bobo hai wngjakha bini bwkhao, bono kok swngwi nailaiyano. Hwnkhe dara nini sinimung kisa rwgadi. Ani bwkhao khe norok takla bak khe bak phaikha. Onek hamjakha ang. Ang aji maya, guri maya, paiwi manjaya. Norok abo khe rwphaikha mane ekdom ani dhonyobad hamjak sukha. Hwnkhe nini sinimung kisa. Ani sinimung nongni bagwi. Nini bumung? Ani bumung Romesh Debbarma. Omo bo kami kwlai? O Mohoram Sodar kwlaio. Mohoram Sodar. Mohoram Sodar. Ponchayat khe bo? Ponchayat khe Purbo Joraindranagar. Purbo Joraindranagar. Hwnkhe nwng obo hai khe nwng nok nukhungo obo hai khe ri chum rok paimaya, tabuk masing mol kwchangma jora rogo nwng bobo hai khe katiwi tongkha? Paimaya kati ko hai hini paimaya phakhe ma tongkha tei haisa. Sabla tai rwphainai hino. Tang norok tini chuba phaikha. Khub kaham wngjakha ang bwkhao. Santi wngkha ani bwkhao. Belai kheno. Belai khe santi wngkha. Tamo tamo rwphaikha nono? Ano to rwphaikha tabuk komol kangsa. Twi botol maisu mai rwphaikha na. Kisa romwi kisa phunukdi. Omo tamo? Obo khe rwphaikha tabuk chamung wngna. Omo chamung wngna. Omo khe ba, obo khe ba twi rok wngna ta. Twi rok. Twi rok. Khe nwng belai kheno khatung. Belai khe khatung wngkha, hamjakha. Omo hai jora rogo. Omo hai jora rogo. Mankha hamjak chakha, chajakha. Abai ta aswk kok ta. Aw tabuk hwnkhe chwng sabo rwphaikha, sabo bono yaphar phaikha, biyang twi mari phaikha, sabo bono mwthang paikha, hai khe bini nok nukhung kwrwi wng tongmani slai sabo bono chuba phaikha, borokni khuktwibo chwng koklam salainai. Aw hwnkhe chwng sabo chuba phaikha, bo biyang twi chuba phaikha, bo girja chuba phaikha, abo tabuk chwng silainai. Hwnkhe sir puilano norok bo girjani twi norok chuba phaikha, bo boni nukhungo phai kisa kok sai. Belai hambai chini kok thumnai takhuk songno. Tini Subrai Jisu Khristo achaimani salno rwksawi chwng belai khapang srangjak, chwng Khristian takhuk tei bukhuk song o hayung sakao. Tini chwng Saint Andrew Believer Christian Church Kolabagan ni wngwi chwng chini society ni hai khe ba chini takhuk tei bukhuk songno chwng saimano ma hai kwchangma mol jorao nok huk kwrwi sa hai khe ba lama kinarogo rokoi tongnai chumnai rok ri kutung kwrwi amo hai borok rokno tini chwng chini Subrai Jisu Khristo achaimani no rwksawi bini hamjakmungno chini bisingtwi khe chini Khristian takhuk tei bukhuk songni bisingtwi hai khe ba chini Saint Andrew Believer Christian Church Kolabagan ni bisingtwi chwng tini je mansak chini church tongwi chwng chikonsa romdi ri kutung hai khe ba chamung rok chini church tongwi chwng tini borokno yapharo. Hwnkhe kunu sir song bo sana muchung tei norok. Obono chini Believer Church ni wngwi chwng chubai mamani belai kheno chwngbo khatungo. Teibo omo hai next year rogo chwng teibo kubun jaga rok thangwi chubanani omo hai chwng decision khainai. Kwrwi borok rokno besir bhag khai chwng kaham khe chubai mankha khe borok bo kisa help mano. Je kwchangma somoino naiwi chwng tini blanket kaisa rwkha, chamung rwkha, chini para gana no kwlaio obo, chini church bai bisi chalthaya, bo onek bosor kaui bo himaya, paralysis hai wng tongo, hwnkhe 20-25 bosor kajak bobo, bono tini chwng khairokmani bisingtwi, Subraini chubamani bisingtwi chwng bono chubakha, aswkno hambai. Sir ni sinimung kisa ridi. Ani mung khe Chandan Debbarma, Believer Church ni no ang bo khoroksa member, aswkno. Sir songni kisa sinimung tonwi rwgwi. Chwng khe Believer Church ni elder no, ani mung khe Indrajit Debbarma. Ang ex secretary tongmani Prosenjit Debbarma, ang belai belai kheno khatungkha, chwng thanai rogo hwnkhe chwng mothani kaisani bisingtwi khe chwng omo khe mothani bisingo chubai tongo, taklai hwnkhe chwng tai kisa public mane onyoni mothani baireo chwng kisa chubai manani hwnwi nai chwng kha khlai khe phainai dinogo chwng teibo kwbangma teibo oino para no chwng cover khainai hinwi uansuklaijak. Aswkno hambai. Obo haino tongthok chathok simi ya. Kwrwisa nukhung ma chaya ma nwngya wng tongnairokno hamkrai khlai paikha. Belai kheno khatungjaknai mangpili. Obo haino joto sinai nuknairok tongo, rang ri gwnangrok tongo, chabaiya nwngbaiya burung burung ri potop haya khe khiklai tongbaio hai kwbangma. Hwnkhe borokni nukhungrogo chuba phaikhe ba norokni tai kisa hamari phaiano. Hwnkhe borok hai kheno obo hai khe chuba phaikhe norokbo kha tongkha hwnkhe, borok haino bwkha tongkha hwnkhe norokbo chubanani khlai di. Hwnkhe se develop wngnai. Obo hai kheno nijere nijere bukung bara Tiprasa wngwi jotono maya nanglaikha hwnkhe belai kheno nukhungo hamkrai phainai. Khe tabuk obo haino bo bwswk bosorokbo wngkha, hwnkhe bini khuktwi kisisa chwng tai kisisa silaiano. Nwng obo hai wngmani bwswkrok balukha, bwswk year rok? Takhuk ani wngmani onek balukha prai. 2000 ulo wngmani abo. 2000 ni ulo wngmani. Emni agi kaham tongmani? Agi kaham tongmani. Emni nukhungo khe nwng saichung da tai? Nukhungo ang saichung no prai bwsa mangsa tongma bo kai bini bo alka wngkha. Hwnkhe nono tabuk sabo nai tong? Ang bata kisa manjago, aboni choli tongjago, hwnkhe yasum mairum onodoi kisa mano, aboni choli tongjago bai. Nini logini khe? Ang logini kwrwi kha, emang thwibai kha. Ang logini. Bwswk balukha thwimani? Thwimani bo 2000 o thwio. Tino thwio. Bwsla khora thwio 2000. Bwsa khoroksa tongmani? Bwsa khoroktham tongmani. Chwla mangnwi, bwrwi masa. Tai bebak kaibi? Tai mangnwi no, tei mangnwi no kor masa kaikha, masa hamya rohorkha. Tei masa khe thwi thangkha. Hwnkhe nono tabuk naikolnai nukhungo? Ano tabuk naikolnai kebo kwrwi? Kebo kwrwi. Nwng no mane o bai khe bata rok manwi chai tongo? Je choli chai, choli chai tongo. Bumung tamo nini? Romesh Debbarma. Chini takhuk Romesh belai kheno kha yokjaknai mangpili. Obo haino nukhungo kebo nainai si kwrwi kha bono. Nukhungo obo hai kheno bono ajiui chai tongo, hwnkhe bini yathi yak mayani bisingo bo, bobo hai khe chai tong khna nukhungo. Ajimung da tong khna. Sal brum brum no thutini chathini mokolni mwktwi kogwi tongjak khna chini takhuk Romesh. Kwrangchakni takhuk tei bukhuksong, norok nugwi tongkha hwnkhe o video ni bisingtwi norokbo kha kuar khlaiwi norokbo chubanani khlai di bini nukhungo phaiwi. O kami to norokno sai khna rwkha, o kamini bumung tamo wngkha mo? Ani kamini bumung khe Mohoram Sodar. Mohoram Sodar, Rajchandra kwlaio na bo? Tamo Mohoram Sodar. Omo bisi chalthaiya yango ko ganano Belbari RD block bai bo nahala laino, hai khe ba Dukmali hati bo nahala laino, ganano bisiya 1, 2, 3 kilometer rok wngano, o gana sacha ono. Kwrangchakni takhuk tei bukhuksong, norok tinini mangpili je obo hai khe kha kuar khlaiwi chuba laimani, hai khe ba je blanket kwchangma somoi rogo je kutung rwphaimani bono norok bobo hai wngjakha tinini mangpili no nugwi norok comment ni bisingtwi swnghordi. Kwrangchakni takhuk tei bukhuksong, norok nai tongnairok, norok bobo hai wngjakha, norok comment twi swnghordi. Nai tongnairokno jotono hambai khulumkha.